Matuai tagolima i ai tupe na tuu i lau taga, ae a e alu e te ekisi a taeao, alu a oe e ekisi ma lou mautinoa. O le palota i le aso a taeao le ia taua e matua malo ia ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tele tagata ia ua aumai a latou taumatematega i le aso taeao. Fai atu lea o lau tala lea le taua. O ngā nei, o le taimi mua lenei le peko solo o le aufai faatosina e toe faatau palota. Ua uma ona fai atu le matou tuualalo. Matuai e fuea lava taga a le auvaega na o le a feoai. Fue! Aua ne i faatautoa oe ni Tusi Paia. Ae a faatauto foi oe, aua e te popole ai ua laga e le o faatautoa oe se faifeau. O mea piopio ma mea pepelo mea na e fai. E le work se tautoga. Matuai tagolima i ai tupe na tuu i lau taga, ae a e alu e te ekisi a taeao, alu a oe e ekisi ma lou mautinoa. O le palota i le aso a taeao le ia taua e matua malo ia ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aua ne i galo, pe tau te malo lava by landslide, pe tau te malo just win, o le malo lava lena na aumai e le Atua e malo ai. Aua ne i tatou popole. O le malo lava e aumai i le aso a taeao, o le malo lena. Po o le a le numera e manumalo ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le manumalo lava lena na aumai e le Atua, faataga mai foi e le Atua. Ia, aua le alo atu i le faiga palota a taeao. Lea taua. Ia, sausaunoaga e i lenei afiafi ua laga ua umauma vaega taua na ta faamanusinaina i le afiafi lenei. Ae o le toe lasi polokalame lenei a o le'i, a o le'i, a loa ma le faikikili i le aso a taeao. Ia, atu lenei avanoa e sausaunoaga o vaega e timata e timai ai le tatou atunuu ma tulaga uma. Ia, ae se i faasifo le tatou polokalame. Ia, ma tao atu se i siaki kai o le tatou fale o le Manhattan. Ia, aua le tatou faamoemoe i le aso a taeao. Asiaka ma le faafofoga Samoa, o le talu ona amata mai le tatou polokalame ma tatou tilotilo i le mea o le a tupu i le faigamalo ma le faiga palota. O le taua galuega sa ta taumafai ai o le ta tilotilo ina ia taitaiina le atunuu ina ia palota ma le sao ma le amiotonu, palota ma le malamalama, palota ma le poto. Ou te iloaina ua tele lava lenei taimi atoa Asiata na tatou taumafai uma ai ina ia taitaiina le atunuu ina ia malamalama. Ta te le popole la i le taimi lenei po o fea e palota i ai, as long as ua fai le ta galuega ina ia filifili le tagata lava ia e fai lana ia palota, ia ma taitaiina Samoa i se manuia o le lumanai. Ia te au la ia, ua taatia atu nei i lima o le atunuu. Ae o mea uma lava na ta talanoaina, ina ia i ai le ta manatu ma le ta faamoemoe, ua uma ona ta tilotilo i pati ma taitai, ua tatau ona tu mai Laauli ma le FAST mo le toe taimi foi lea, o le taimi foi lea o le toe aumai, toe aumai toe faasao, toe aumai toe faasao, ma aumai e ave le avanoa ia Laauli, ia Laauli o le Malietoa, e Palemia ai ma fai le taitaiga a le atunuu, ona o le tele o mea. Le mea la lea na ta talanoa ai Asiata, fualaau faasaina, le piopio o Matagaluega, e le tasi se Matagaluega. Le manuia o le atunuu i la foi nei i poloketi ia e fai nei. Ou te talitonu, a faapea e tulai mai le FAST ma le isi 10 tausaga lea e lumanai nei, e i ai le taimi tatou te vaai ai, ua fai le taulaga a le itumalo lava ia. E le mafai, le mafai e le HRPP ona fai le mea lena, leaga e tetee i le mea ua uma ona faatuina e le FAST. Ae a tatou tilotilo i le 10 tausaga lea i luma po o le 15 20 tausaga, e i ai le taimi e tulai mai ai ua fai lava le bank a le itumalo, ua fai le taulaga laitiiti a le itumalo, e le toe tigaina e omai i Apia. Ua lava le tupe e faasoa, o le mea lena lea tatou te taumafai e taitai ai le finagalo o le atunuu. Ia te au la ia mo le taimi mulimuli, palota mo le FAST, palota mo se suiga, tuu le avanoa i se taitai fou ma se taitai e mafai ona toe faafoi Samoa i le tulaga o le tamaoaiga moi lava, ia ma le manuia o tagata lautele. O lea ua tatou vaai i taitaiga, e le mafai lava ona taitai se isi e ese mai ia Tuilaepa, Fiame, Laauli o le Malietoa. O ai o le toatolu lea e tatau ona tuu i ai le avanoa? Laauli o le Malietoa. Ia manuia le faiga filifiliga a le atunuu i ona tupu ma ona ee, aemaise foi filifiliga poto ma le filifiliga fai alofa mo i latou lea e le i fanau mai. O le manuia sili lena lea e i luma nei o i latou e fanau mai. O a ni mea, o auala laupapa, o tano, o $500 faagalo, faagalo a tatou tilotilo, e mafai foi ona tupu le mea lena i le isi faiga palota, pe tupu foi lava, o lea tatou te i totonu o le vaega lea i nisi auala e faaavanoa e le Atua e auala mai ai mea e pei ona tatou mananao i ai. Ia manuia le faiga palota a le atunuu. Tatou feiloai taeao i le alofa o le Atua. O lena ua saunoa atu le susuga i le Leiataua, o lea o le a tatou alo i le palota tele i le aso a taeao Samoa ma lau faafofoga maua. Ia, o le toe ta e sao ai le fao, ma mau ai, o le toe ta foi e pio ai. Ua uma ona ma taumafai e valivali atu le ripoti lea ua taunuu mai, o le faamai pipisi o le fualaau faasaina i totonu o Samoa, ua maeaea ona tapenaina e se tasi o auaunaga laisene tau suesuega i totonu o Samoa. Moomia ni toa latou te mafai ona latou kiliniina le atunuu. E le o le tau o le soifuaga le faamai sao. E le o le dengue fever tulou lava le faamai forever la i Samoa. E pai atu loa le FAST, maua le tali o le dengue fever. A o le real faamai po o le faamai moi po o le faamalaia moi la i totonu o Samoa, o fualaau nei faasaina ua gaosi i totonu o Samoa, ua fai faatauatage ma tulaga faatauina o tamaitai sui tulaga i mea nei o fualaau faasaina, o le faamai saoga la ua i Samoa. O lau ekisi a taeao, o lau sainigalima lea ua e ioe faatasi ma matou, tatou uma. O le tatou taimi lea tatou te tutū faatasi e fai se fofo mo Samoa. Aua tatou te gaugau e te palota ona o le ai leaga o le mea lea na faoa ai le tofi o le ulumatua, na faoa le tofi o Esau o le meaai. It seems like e pau lava lea o le mea lea e faasufi tatou e tatou te palota ai, o le ai. A tatou aai nei la ae faafefea augatupulaga o a taeao? Na o le tatou aai lava la ma o tatou momoe ae tuufau fanau e faa e fai ai le tafili saoloto o faiga faatiapolo i totonu o le tatou atunuu. O upu mulimuli ia o le ma polokalame, taeao tatou ia faatasi, tuu atu i le Atua le faamoemoe i le aso a taeao. O lea e tatou te tau fesili, pe afai o e tau fesili lava Samoa, o ai ea se taitai? Mai le toatolu lenei, o ai ea se taitai? O le manino ia o le tali. Ua uma ona tatou tofo ia Tuilaepa ma lana taitaiga. Sa i ai mea lelei sa ia faia. Sa i ai foi mea le lelei sa ia faia. Ae sa tatou tofo uma foi i ai. Lua, ua tofo Fiame, ua pai i ai. Na o tatou tofo foi i ai i lana taitaiga lea e le i leva atu. O le a le mea ua tulai mai? Matuai malepe ai lava le pati na faatuina e tagata ona o le finagalo o le Atua. Leaga lana taitaiga, ua laki lava le faamaopoopo pea e le Susuga i le Laauli o le Malietoa o se vaega toatele o le Vaega Faaupufai ma faataunuu mai ai le faigamalaga seia oo mai i le taimi lea ua tatou i ai. O ai la le tagata lea e le i pai lava i lenei tofi? O le tagata lea e lalau pea e faavalevalea. O le tagata e igosia e loko leagaina. E loko leagaina e ai? E loko leagaina e Tuilaepa ma Fiame. E lalau le le agavaa. E leai ni ona faailoga. Ae le o le tama ea lea lea na ala ai ona toe manuia le fanau a tama o na sui lona igoa ia lea na faaigoa ia Isaraelu, tama o Iakopo. E le o le tama ea lea na afua ai. E le ou te le o fai atu la, lea ua ou anotago e ave i le Faale-Tusi Paia. Leaga o le tama o Iosefa, na matuai loko leagaina e ona uso. E laitiiti, e leai ni ona tomai, e valea. Leaga e popoto ai le aualii matutua ia, Iuta ma le aualii ia. A. Na iu lava ina o e taumafai e fai, e feoloolo le Laauli a le Malietoa, o lea e le i togia e le falepuipui, tulou lava, ona o taupulepulega. A o le a le mea na tupu ia Iosefa? Na o le aualii ia, e le gata ina togi i le lua, ia ma avatu ai ina ia faatauina atu e fai ma pologa. Ona o le a? E le manao e oo i le tofi. A o le a le mea na fai mulimuli e le Atua? Na fai ma Palemia i totonu o Aikupito. Na toe sulufaga ma toe feola uma ai. Tatou ia e le talitonu. Lea ua ou avatua le tala lea. Ua lava ia lea tala faaleagaga. E leai, e le o ni atamai, e le o ni faailoga e sue ai ni Palemia. Ae sue tonu lava i le taitai e iloa alofa mo Samoa. E faamaoni, toe matau i le Atua. Pau lava lena. Manuia lau faiga palota i le aso a taeao. Ave se avanoa se i tulai ai ia e fai ma taitai. Na o le 5 tausaga. Afai e uma ae le 5 tausaga e le tau ai lou faamoemoe Samoa, se o oe lava e toe aveesea. Faapea ea ni mea e sau loa foi se Laauli tamau ma fai ni aga tau, e le mafai ona sau fai ni aga togafiti tulou e tau tatamau ai sona faaauau pea faa-Palemia. Leai, leaga o le pule e le ia latou, o le pule lena ia oe. E na e te nofo ma le pule. Samoa e te nofo ma oe. A e loko foi lava e uma ae lana 5 paeaiga e le tau ai lau o le faamoemoe ua le taunuu folafolaga ma mea na fai, e le oge laau le vaomatua o Salafai, toe foi le pule i le atunuu, toe fili kagaga foi mo le isi 5 tausaga. Ma ia le i umi lava na tatou tulia maia. E le i umi lava na tatou tulia maia, lea o le a tini le lima e ui lava e le i tau tonu le lima, ae le i umi lava na tuli mai. A o le augani lena. O le augani lena mo oe Samoa i lenei afiafi. Ave i ai la le avanoa pe faamaoni saunoaga a le Laauli a le Malietoa. O le a ia sau e faataunuu mea. Give him a chance. E le mafai, le mafai ona tatou tuua i lalo o le Tala Faasolopito o Samoa o Laauli a le Malietoa o se tagata leaga, o se tagata pepelo, o se tagata gaoi, tulou le susuga i le Laauli. E le mafai ona tatou tuua i le history o Samoa se i vagana ua tatou tuua muamua e faataitai. A le Atua. Leaga e le talanoa nisi i nisi, e talanoa agai i le taitai. A aoao ni outou alo ma ni a matou fanau e aoao mai i tulaga o aoaoga, o ai le Palemia o lea vaitaimi? O ai? Seasea talanoa fua tulou i nai Minisita. Afai la tatou te mananao e faamoni upu ia e fai mai Tuilaepa, leaga e tatau ona tatou o e sue pe moni. Leai, a la ua uma ona tali le faamasinoga. Ua uma ona tali mai le faamasinoga e mama Laauli a le Malietoa, e mea foi ia na fai e Tuilaepa. Ua uma la ona taumafai Tuilaepa e prove mai ia Samoa, tali le faamasinoga, tauai uma i le lapisi ngā moliaga e 300 ma ona tupu, e le moni. O lona uiga, ua uma ona tali mai le faamasinoga. E faafefea la ona tatou toe o toe tau sue a? Lea foi e taumafai foi Fiame ia, a, lea e faatalitali nei foi nisi mea ia, lea foi e taumafai Fiame. O le upu lava le tasi, e tali mai foi le faamasinoga, e togi foi i fafo nei mea. O ai la isi ia e tau mafaufau ia Fiame ma Tuilaepa e tau faatalitonu? Le ala la lena, na pau la lea o lau aikia lea ia te au. Pau lava lea o lau aikia ou te valuvalusia ai a o le fau. Samoa, afai kau te fia iloa moni a la pe kulou, ma laga la ua uma ona tali le faamasinoga, vai e oo le suafa Laauli a le Malietoa, lea foi ua tali mai le faamasinoga. Ae le malie lava. It is not enough. E le talitonu i ai. Aisea? Leaga ua la mafaufau e la ke popoko, e la ke maualuluga atu nai lo faamasinoga. E tasi lava la le tali lea o le a fai atu ai Asiata ma le tautai ae ma le i'a e taua. O le tali lea e te silafia ai loa e oe Samoa. Taatia la latou, ae tatou tagofi ia tatou e tali. O le a le tali? O le tali lea na fai ai Iesu i ona soo. Ina ua fesili au soo ia Iesu, E faapei ona matou iloa se perofeta mo'i? Ae fa mai le tali a Iesu, By their fruits ye shall know them. E ke iloa i ona fua. O kaeao, e fai ai lau faaiuga lena. Tatou fia iloa po o a fua e fua mai ai le taitaiga a Laauli. Leaga o mea ia na tutupu nei i le FAST, e le o ni taitaiga a Laauli o taitaiga a Fiame. Na pau lava la lea o le vaega e mafai ona e silafia moni Samoa ma mailoa ai e sao mea ia na fai mai Tuilaepa, sao mea ia na fai mai ai Fiame e uiga ia Laauli. Tatou tagofi la e faapalemia. Tatou tagofi e faapalemia. Aua na ona palemia lava, o ia la ua i ai le ki atoa e faatautaina ai. Afai la e uma ai le 5 tausaga leai ma se mea o mea na folafola, ese mea na folafola, ese mea ua faia, to see is to believe. O fua na lea e talanoa mai ai afioga a le Atua. O lau tala lena. Manuia lau faiga palota. Aua le fai mea ita. Aua tou te fai mea ita pei o i i le auvaega ia le Ofisa o Leoleo ma le auvaega ia ua taumafai e kape le tatou Facebook. Aso a taeao tune in uma lava i luga o le tatou YouTube. O le manaia lena. Luma o le TV, faasasao ou vae i luga o lou nofoa ma tuu lou loto i le Atua. O le faamanuiaga Samoa, aua ne i afea e ni mala. Aua ne i afea e le fili, aua ne i sao ni taupulepulega a le tiapolo e osofia ai le faiga filifiliga a le atunuu. O ai foi o lo o taupulepule i lenei taimi, e gagei, o a ni mea o lo o tau fotuai mai, ia saisaitia uma ngā mea i le mana ma le suafa o Iesu. Oe lea e te taupulepule e fai ni au mea leaga gagei, ia oo ae gagei ua paia ou maka ua le mafai ona e fealualuai. Ah, Ia. Ia oo gagei ua matuai oso ou gugu. Pe afai o lea e te tau popole o e te tau pulepule e te tau alu e fai ni, ni, a, ni mea e ke faamata'u ma faakīgā i le isi uso a tagata, ia, o le suafa o Iesu, e saisai ai oe e te nofonofo i le fale aua ne i tupu ngā mea. Ia, manuia le alofaiva o Samoa, manuia foi le tapuaiga a Samoa i atunuu i fafo. O le ma faamanuiaga lena e avatu lenei afiafi mo outou uma lava, ae le i faaiuina le polokalame taualuga lea i le faamanuiaga i le 21 tausaga o le tama.